Co? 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 3, 2, 1, 0. Tata, witać się czule. Martin Luther ubolewa, póki trzymam się za kulę. I w ogóle Co? daje nurka, tutaj wodna kurka. Ewa, co się nadziewa, Co ubolewa. mam robić? Poznaj Drakulę, pije jak wampir. Ej, gostek te, to chyba sosnek. No. To dopiero start, bezpieczny jak na pokus rach. Sztywny jak bat, to mój skład. Jeszcze ja? No. Co? Tak jak pan już powiedział. Dzisiaj wypada powiedzieć, Co? Słuchajcie wy, skurwysyny, Polska potrzebuje lat. kurwy gnoje. Jeszcze jak? Dzisiaj wypada powiedzieć, No. Słuchajcie wy, skurwysyny, Polska potrzebuje lat. kurwy gnoje. Tak jak pan już powiedział.